Ya, clean update ini adalah bagian dari rencana tahunan di perusahaan. Jadi setiap 3 bulan sekali itu kita mengadakan clean update. Diambil setiap 3 bulan sekali, pekan terakhir di bulan tersebut. Misalnya ini nih, bulan Maret. Nah, kita ambil di pekan terakhir. Kenapa 3 bulan sekali? Karena di setiap seminggu sekali kan kita ada saat bersih yang kita bersih ruang kerja, lingkungan sekitar. Nah, clean update ini yang lebih dari cuma bersih. Jadi kita membersihkan dinding-dinding kita, lingkungan kerja kita yang biasanya itu hanya sekenanya, ini kita lebih intens lagi. Clean update sendiri harapannya ini menjadi bagian dari pembentukan kebiasaan ya. Di sini di perusahaan kita ada budaya clean update dan cepat bersih. Harapannya di lingkungan keluarga atau di rumah, karyawan itu juga bisa menerapkan hal yang sama. Nah, dengan begitu bersihan, kerapian di lingkungan kerja atau lingkungan rumah itu menjadikan banyak pengaruh positif bagi kehidupan kita. Lima R itu kenapa kita terapkan di sini, berawal dari kita mengambil konsep 5S-nya di Jepang, yaitu Seiri, Seito, Setsuge, Seketsu, dan seterusnya. Nah, kenapa kita adopsi itu? Kalau saya pernah dapat cerita dari guru saya itu, ternyata orang Jepang itu dulunya nggak seperti sekarang ya, kita lihat rapi, disiplin. Nah, nilai-nilai mereka itu yang rapi, disiplin itu dirangkum dalam 5S, sehingga menjadi Jepang yang sekarang. Nah, kita yang nama itu hal baik, ya kita harus contoh yang baik itu, makanya kita terapkan di sini.